Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah kita telah sampai di lokasi pemancingan dengan selamat, tidak kurang sesuatu apapun. Dan inilah lokasinya, yaitu di Sungai Batang Toru di daerah Mabang. Di sini hutan-hutan sawit, semua sudah ditanami kelapa sawit. Sekarang lewat perahu pakai mesin. Ini adalah merupakan alat transportasi di sini untuk mengangkat atau mengangkut barang-barang. Selesai sholat zuhur di pinggir sungai, sangat nyaman. Mudah-mudahan semua doa dijabah oleh Allah. Baiklah, karena cuaca sudah mulai mengancam hujan mau turun, ya untuk pemancingan hari ini mungkin sampai di sinilah. Memang kita
tidak jong, dapat 1 ekor baung tikus. Itu pun anaknya. Ini dia hasilnya. Suasana air memang agak keruh. Oke, mungkin sampai di sinilah mancingan kita hari ini. Kita akan segera berkemas untuk pulang karena hujan mau datang. Kurang lebihnya saya minta maaf. Semoga Anda bisa terhibur walaupun dengan hanya melihat pemandangan-pemandangan ataupun suasana di pinggir sungai. Oke, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.